Cześć! Dzisiaj w dniu 1 maja, czyli w święto pracy, przyjechaliśmy do Chorzowa Starego. Dlaczego stary? No to tego dowiecie się już niedługo w tym odcinku. Ja już troszkę wiem, bo interesowałam się tematem od jakiegoś czasu, a poza tym dość dużo podpowiada mi tenże układ ulic, który tutaj jest za mną. I moi drodzy, jak czytać z terenu, jak odczytywać historię, no cóż, zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiejszy Chorzów Stary to nie tylko jedna z administracyjnych dzielnic Chorzowa, ale przede wszystkim historyczne serce całego miasta. To właśnie tutaj znajdowała się średniowieczna wieś Chorzów, od której nazwę przejęło później rozwijające się przemysłowe miasto. Przez wieki okolica miała odmienny do współczesnego charakter, bardziej wiejski, spokojniejszy i silnie związany z dawnym układem parafialnym oraz działalnością bożogrobców. Początki Chorzowa Starego sięgają aż XIII wieku, a kluczowym dokumentem jest akt lokacyjny z 1257 roku, wydany przez księcia opolsko-raciborskiego Władysława. Na jego mocy ziemię otrzymali bożogrobcy, czyli zakon stróżów grobu Bożego z Miechowa. Zakonnicy odegrali ogromną rolę w rozwoju osady. Zajmowali się nie tylko duszpasterstwem, ale również prowadzeniem szpitala, organizacją życia gospodarczego i rozwojem parafii. Jednym z najbardziej charakterystycznych symboli dzielnicy jest kolumna maryjna, zwana Panienką, wybudowana w 1870 roku i ufundowana przez rodzinę szafrańców. Typowe dla śląskich miejscowości figury maryjne często stawiano jako wota dziękczynne lub ochronne. Miały strzec mieszkańców przed zarazami, pożarami i nieszczęściami. Silnie obecne są tutaj również ślady przemysłowej historii regionu. Zacznijmy od śladów najdłużej czynnej linii tramwajowej o rozstawie toru 785 mm na świecie, później zmodernizowanej, aktualnie najlepiej znanej jako linia numer 12 Chorzów-Siemianowice Śląskie. Widzimy wciąż drożne prowadzące nad tory linii kolejowej Chorzów-Miasto Tarnowskie Góry przejście dla pieszych w postaci przepustu pod nasypem kolejowym bocznicy zlikwidowanej kopalni Prezydent. Zachowały się także szczątki tunelu tramwajowego, który jest całkowicie zasypany od strony ulicy Kasprowicza. A przecież linia tramwajowa numer 12 przez dziesięciolecia była jednym z najważniejszych połączeń komunikacyjnych północnej części Chorzowa i Siemianowic Śląskich. Jej historia sięga jeszcze XIX wieku. Połączenie między ówczesną Królewską Hutą a Hutą Laurą uruchomiono już w 1897 roku jako linię wąskotorową obsługiwaną tramwajami parowymi. Początkowo wykorzystywano fragment istniejącej trasy prowadzącej od Katowic przez kolonię Alfred. Zaledwie kilka lat później, 12 lipca 1900 roku, linię zelektryfikowano, dzięki czemu na trasę wyjechały tramwaje elektryczne. Trasa prowadziła przez dzisiejszy Chorzów Stary, Węzłowiec oraz Alfred, stanowiąc ważny element rozwijającej się komunikacji przemysłowego Górnego Śląska. W pierwszej połowie XX wieku stopniowo przebudowywano górnośląską sieć tramwajową z toru wąskiego na normalny. Linia łącząca Chorzów z Siemianowicami była jedną z ostatnich poddanych takiej modernizacji. Po II wojnie światowej rozpoczęto przebudowę poszczególnych odcinków. W 1946 roku uruchomiono po przebudowie trasę Alfred-Siemianowice Śląskie wraz z nową pętlą końcową, a od 1951 roku tramwaje normalnotorowe kursowały już między Chorzowem Starym a Alfredem. Dawny odcinek biegnący przez teren Huty Królewskiej został jednak zlikwidowany z powodu rozbudowy zakładu przemysłowego, dlatego w połowie lat 50. wytyczono nową trasę ulicą Kościuszki do centrum dzisiejszego Chorzowa. No dobrze, ale na ekranie widzimy las ciągnący się wzdłuż ulicy Krakowskiej. Tu do dziś można odnaleźć pozostałości związane z dawną KWK Prezydent. Zachowały się fragmenty infrastruktury przemysłowej, nasypy, relikty fundamentów i ślady dawnej działalności górniczej. Miejsce ma dziś nieco posępny i tajemniczy charakter, jednak dla miłośników historii przemysłu stanowi interesujący ślad po czasach, gdy Chorzów Stary był zapleczem górniczym i przemysłowym rozwijającego się miasta.
Najbardziej rozpoznawalnym zabytkiem poprzemysłowym pozostaje jednak wieża wyciągowa dawnego szybu Prezydent. Żelbetowa konstrukcja stała się jednym z symboli Chorzowa i należy do szlaku zabytków techniki województwa śląskiego. Powstała w latach 30. XX wieku jako część kopalni Prezydent, która w czasie swojej działalności zmieniała nazwy. Była znana także jako Prezydent Mościcki, w czasie II wojny światowej Königsgrube Ostfeld, a została wydzielona z dawnej kopalni Król, znanej w historii jako Prinz Karl von Hessen lub Königliche Koencesie, od 1800 roku po prostu Königsgrube. Po zakończeniu działalności wydobywczej obiekt uratowano przed rozbiórką. Dziś pełni funkcje turystyczne i kulturalne, a taras widokowy pozwala oglądać panoramę miasta oraz Górnego Śląska. Tuż obok znajduje się widoczny w migawce dawny budynek Straży Pożarnej kopalni, zaadaptowany współcześnie na galerię sztuki i przestrzeń wystawienniczą. To przykład bardzo udanej i powszechnie lubianej rewitalizacji obiektów poprzemysłowych. Warto również zauważyć, że dawna wieża wyciągowa działa dzisiaj jako zegar słoneczny, co można z ogromnym zaciekawieniem obserwować w słoneczne dni. Ważnym punktem na mapie dzielnicy jest również kapliczka Podwyższenia Krzyża Świętego. To niewielki obiekt sakralny przypominający o głęboko zakorzenionej religijności mieszkańców dawnego Chorzowa. Warto dodać, że współczesne umiejscowienie kapliczki de facto na środku skrzyżowania jeszcze kilka lat temu byłoby czymś nie do pomyślenia. Kapliczka stała przy drodze prowadzącej na teren hałdy, którą obecnie całkowicie przebudowano. Droga prowadzi w stronę nowego osiedla. W Chorzowie Starym znajduje się także pomnik Mirosława Breguły. Artysta był wokalistą i liderem zespołu Universe, mającym na koncie wiele popularnych przebojów muzyki pop i rockowej. Breguła urodził się w Świętochłowicach, a mieszkał w Chorzowie Starym, gdzie zmarł śmiercią zadaną sobie samemu. Do dziś pozostaje jedną z najbardziej rozpoznawalnych, a jednocześnie tragicznych postaci związanych z miastem. Przy Placu Piastowskim uwagę zwraca budynek dzisiejszej prokuratury rejonowej. Dawniej mieścił się tutaj ratusz gminy Chorzów. Obiekt przypomina o czasach, gdy Chorzów Stary funkcjonował jeszcze jako odrębna jednostka administracyjna, zanim został włączony do większego organizmu miejskiego. Chorzów Stary był również związany z działalnością sportową, co ilustruje przykład KS Azoty Chorzów, który funkcjonował jako lokalny klub sportowy związany z zakładami azotowymi. Krótka migawka na Starochorzowski Dom Kultury. Placówka organizuje koncerty, wydarzenia artystyczne, warsztaty i spotkania lokalnej społeczności, z sukcesem działając od lat. Do najbardziej niezwykłych obiektów poprzemysłowych Chorzowa Starego należy szyb Elżbieta, znajdujący się przy ulicy Siemianowickiej i wpisany do rejestru zabytków w 1981 roku. Zespół budynków powstał w latach 1913-14 jako szyb wentylacyjny i transportowy kopalni Król. Architekt nadał obiektowi formę przypominającą średniowieczny zamek lub warownię. Neogotycka architektura szybu jest unikatowa w skali regionu, a nawet całej Polski.
W swojej historii szyb nosił różne nazwy. Heinrich, Thomas, Meissen mogły stanowić jego nazwę pierwotną, a późniejsza nazwa to Elizabeth. A po modernizacji i rewitalizacji obiekt pełni funkcje usługowe i gastronomiczne. Zanim przejdziemy do dalszych losów poszczególnych elementów dzielnicy, chciałabym powiedzieć Wam o ważnym miejscu, którego jednak z różnych przyczyn nie zdecydowaliśmy się pokazać na filmie. Jest to miejsce pamięci, cmentarz parafialny przy kościele Świętej Marii Magdaleny, o którym powiem Wam za chwilę. Nekropolia zdecydowanie warta jest cichych, spokojnych odwiedzin, ponieważ kryje groby dawnych mieszkańców Chorzowa, działaczy społecznych i osób związanych z historią miasta. Został tutaj pochowany m.in. wspomniany już Mirosław Breguła. Znajduje się tam również pomnik żołnierzy sowieckich, przypominający o wydarzeniach II wojny światowej i wkroczeniu Armii Czerwonej na teren Górnego Śląska w 1945 roku, dającemu początek okrutnym wydarzeniom tragedii górnośląskiej. To też obiekt ten pozostaje jednym z materialnych śladów powojennej historii regionu. Dominantą dzielnicy pozostaje kościół Świętej Marii Magdaleny. Parafia należy do najstarszych na terenie obecnego Chorzowa. Już w średniowieczu istniał tutaj drewniany kościół związany z działalnością bożogrobców. Obecna świątynia była wielokrotnie przebudowywana, lecz nadal zachowuje historyczne znaczenie dla całego miasta. Wezwanie Marii Magdaleny nie jest przypadkowe, bowiem święta ta związana jest symbolicznie z grobem pańskim, co nawiązuje bezpośrednio do tradycji bożogrobców. Jednym z najbardziej niedocenianych, a zarazem najciekawszych architektonicznie obiektów Chorzowa Starego jest zabytkowy budynek przy ulicy Kasprowicza 2, dawniej będącą ulicą Pierackiego. Wzniesiony w 1908 roku według projektu bytomskiego architekta Neumana, wyróżnia się na tle okolicznej zabudowy reprezentacyjną bryłą, przez co bardziej przypomina dawną willę lub niewielki pałacyk. Przez lata pełnił funkcję domu parafialnego, a w latach 1986-1990 siedzibę miały tutaj siostry misjonarki. Obecnie w obiekcie działa Centrum Pracy Socjalnej Ośrodka Pomocy Społecznej, a od lat funkcjonuje tutaj również Biblioteka Miejska. Właśnie tutaj na placu Świętego Jana kończymy już nasz dzisiejszy trip po Chorzowie Starym. Jak widzicie, pokazaliśmy Wam miejsca, których już nie ma, więc część filmu była taka metafizyczna i część filmu, która była taka bardziej realistyczna. Także jak widzicie, nasz Śląsk się bardzo szybko zmienia, więc śpieszmy się go dokumentować, a jeżeli ten film Wam się podobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę, o subskrypcji, o dzwoneczku. Bardzo dziękuję wszystkim osobom wspierającym ten kanał. Bardzo dziękuję wszystkim